Hello friends, norok bai ang tini recipe share khaina phai tongo hingke o video no payasak nai tongdi hingke ang bahai ke chakai song abono norok no share khai tongo hingke chakai to joto no thokjogo sinti brasa rok hingke aboni bagai no ang tini chakai song mani share khai tongo hingke ang puila no muya no kogoi poriskar khaiui suwui akui naka karaio hingke ang o jaga dal rika dal hingke mung dal bai mosor dal dalogoi naka hingke ang o jaga o tabuk mosa kwthang bo helabui rika hingke mangso rika mo hingke wak bahan ni bubuk rok tongo jaga o chakai songnai hingke ang o jaga tabuk suda rika hingke som rika suda no hingke ang puila no asa kwbang rwkraiya ko pabui rok pano thangmano hinui chanai nainai ulo chanai nangke ta kisa rwnai hingke ang o jagayo tini special kiha tongo oro obo hingke shipping o shipping no yogui o jaga chakaio rwnai hingke shipping yogui rwkha hingke belai no phanchalogo chakai tubu thogo phanchalo sogo tu motomo maike shipping norok bo yogoi rui naidi chakai rogo belai no thogo chakai hingke ang tabuk konai naidi yogoi akui tonoi rwnai shipping no hingke tabuk hingke ayang nai naidi ani chakai kutugui phaikha ang tabuk kuno bwtui riyako chakai songkoro bwtui eklogi rwkha hingke chakai kutuk khlai thango aboni bagai ang bwtui tabuk riyako puila hontoli maike songoi nagranai suda rwui erpore o ang mojiui kheno mangso rok muya rok tei kisa moji kha hingke ulo bwtui rwnai hingke tabuk kaikhe no hontoliui songoi nagranai ko kokolui hingke kokolui ma tongnai hingke tola rogo kwphai fano mano ko tabuk bini bwtui ransai phaikha hingke tabo ang kisa kolui tabo o jaga o bwtui rwnai hingke sabo chakai rok thokjak muya chakui comment khai sadi norok bomtui khe muya chakui song ang songma hingke song kisa comment khai sabai di hingke tai bomtui khe muya rok thokjak norok angkhe muya no hingke jiske pano song di askhe thokjago chai mansago muya no hingke soise tiprasa hinjago abono hingke nogo bo iko ani mui tola kisa khamprok ongoi tongkha hingke tabo ang o jaga o taisa kaham khe kolui bwtui riri sinai hingke bwtui hingke ojon mote rwui taisa ang haina hai song pinai hingke bwtui kisa kwbang kheno ma rwnai kaham khe muna rok nango muya to kisa jora naharui songkha hingke no thokugo kaham khe moji o aboni bagai ang kisa bwtui kwbang kheno rwkha o jaga o hingke tabuk bono kolui song pinai iko ani mui kutugui phaikha nugui mankha norok busuk chaya chathotok ongoi tongkha norok o chakhai o tei mungsa rui mano chung anarok khe tabuk abo manthogia hingke ang rwliya abo hingke sejna blai hingke abo sejna blai rwkhe bo chakai o belai no gothogo hingke iko ang tabuk shipping rui rwkha o jaga o hingke shipping rwui kolui haini hai song pinai shipping rok rwui chakai rok waisai songoi chainai different chong belai no thogo tubo phanchalo sogo chakai mo haike rwuichakhe tubo motomo shipping to tabo hingke ani awan huljak o awan no rwnai tabuk o jaga o awan hingke kisa karinani tei 10 minute hai swkang rok rwkha hingke belai no chao tamo hwnba awan bo kaham khe muna nangbala bo hingke awan rok rwui kaham khe munkha hingke tebo chakai ni ros ongkho ro tebo thogo ta ama hingke songkha hingke o kaina swkang kisa sa haino awan dati no awan bo rwo tebo kari o hingke aswk mui rok kaham khe thoiyango aboni bagai no norok chakai rok songkha hingke awan no kisa 10 minute swkang rok rwima hingke chakugo hingke tabo ang o jaga lebu blai khagui tonmani o lebu blai no bo add khalai rwsinai hingke lebu blai rwkha hingke to bahai motom sugo tebo hingke o lebu blai rwkha hingke bahai bai ako bai gothok sugo tei ko lebu blai rwmaya hingke norok o jaga o tei kaisa ang norok no option rwanu abo bo gothogo hingke o lebu bwthai tongkha hingke lebu ni bukur obono bo patla khe helabui o jaga rwkha hingke bo haino motom sugo lebu blai haino hingke norok abaikhe bo rwmano o jaga o hingke iko ani mui kari no rwsinai tabuk kha khaio norok ani o recipe no chajagana hinui hingke norok bo waisa maike songoi chainai di iko ani final look belai no chaya chathotok ongoi tongkha chajaka hingke ani recipe no like khlaina tapok.